dini hari, saudara, satu kantong jenazah korban pesawat Sriwijaya SJ182 tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur. Dengan dibawa oleh mobil ambulans milik Rumah Sakit Polri, jenazah dibawa dari pelabuhan JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara. Kantong ini merupakan penemuan hasil dari pencarian korban insiden jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ812. Kantong tersebut langsung dibawa petugas ke dalam kamar jenazah untuk dilakukan otopsi. Untuk mengetahui situasi dan perkembangan, saudara, dan informasi selanjutnya, ini banyak sekali atau beberapa dari keluarga korban datang ke Rumah Sakit Polri untuk membawa sejumlah data yang dapat digunakan untuk memberikan kesinkronan data sebagai data antemortem dan postmortem.